Abraham Saldaña hateten encontro ho líder arte marcial PSATN, kolea konaba reintegrasamu arte marcial e sociedade no arte marcial sira tenki kumpri. Ida net hahu prosesu ida dialogo atau kunyes organisasi arte marcial esnya problema rasi. No saida maka star bele halo konaba problema organisasi arte marcial. No avalia au longu deste tempo ia dezanus nebete ia lei ba organisasi arte marcial no nia ne implementasaun insa. Ida ne paro insa bele hahu fale hare revisaun ka halo lei ba fomba arte marciais regulariza sera no reintegra dun sera enquadra ser di dia kei tenia sociedade para la bele trata hanesan segunda classe kei tenia sociedade sir la sku pronto cumpri de sir involve sir participa agora processo at involve halo involvimento no participa la bele ona hom cumpri la cumpri la involve te lai ma husa at cumpri agora lo che processo involve involve sira ihlaran sira rasik mak hamu to ko estado se defini dalam basirnean li hus pa kotas lis de suenserna hus ini sira mateng kumpri dun tam sira ma defini dalam basirnean no sira teng kumpri dun dalam besir hili nunemo sekretaris jeral persaudaraan setia hati terate Pedro Aparicio hateten sira se involve iha reintegrasaun arte marcial ia sosiedade no promete se kumpri ami usi PSATN ne ami se involve e ami se fo opinião e depois quando a mim que envolve a minha opinião depois boto todo lá to incluímos legislação se não bem mas se produz a mim que tem que defender a mim que tem que cumprir também a mim rasig mas halo e dane boto fogo e dane bem mas e tem o governo e tem o secretário de estado e dane halo e né nessa boto dia também lei arte marciais se recebeu não bem mas antes né produz nunca envolve grupo arte marciais sira liuse assessor sira preparatia depois lori ba ya governo balu lei nomor 5 2017 lori ba parlamento e nunca husi opinião husi cada organização mas bem metodo e denene diferença envolve bolu ami envolve depois ami makhalo foto ho arte marciais sira ami opinião sira tawa muduk depois convoca ia lei depois ikus mai ami makta ke kumpri Pedro mo se orienta ni membro sira atu kumpri regras ne ba interesse povo no estado ho di kria pas no stabilidade Timor Leste, Clementino Maia, GMN.